to'o agora ba tinan akadémiku 2019. Etapa primeiru husi loron 3 fulan Dezembru to'o loron 31 fulan Janeiru tinan 2019. Etapa segundu husi loron 31 fulan Janeiru to'o loron 28 fulan Fevereiru tinan 2019. Edifísiu Vila Verde, Dili, Timor-Leste, besik rotunda Igreja Katedrál. Bele kontaktu mai ami-nia númeru 78294171 ka 75907568. Bele vizita mós pájina Facebook Grace Group.